Panthawi ino tabweranso ndi chiphunzitso chathu chamene tinapulomesa last week kuti tidzapitiriza kulifunso amene linafunsidwa kuti chakhumi ndi chani. So siku ya lero tifuna kuti tiyesese kuphwanyaphwanya kuti banthu bamene basakirasakira mavesi bamvesese ndiponso batenge mavesi aya so that wakaphunzitseko bena bamene sitidzakhala nawo mu programu iyi. Ndiponso panthawi ino tidzalandira Pastor Desmond kuti tiyambe programu yathu ya chakhumi ndi chani. Kaya mwachoma bwanji? Ya tachoma bwino kaya mwachoma bwanji msogolero. Tachoma bwino. Tilikoliko. Sure. So tingayambe kumasulira kuti otimvera panthawi ino pamene kutimvera panthawi ino tili live also nizo kuti wena panthawi ino baliko busy but pamene bationa panthawi ino tingo kuti chitani invite wanzanu so that tikhalire pamodzi pamene tikudya chakudya ichi chakudya chokondweresa kwambiri kuti taziva kuti panthawi ino ni ambiri pamene mafunsafunsa ma question mungati chakhumi opereka bwanji, chakhumi chiyenda bwanji, nanga bwanji mungamba kuti chakhumi osapereka. Tifuna timasulire kwamenezi tinapeza mavesi naye mavibayi pamene muli nawo nkulupira zilimo zamenezi but kusamvesesa bwinobwino chani kwama chimasuliro chamene wena matimasulira Bible tonse tinali uko kusaidi but panthawi ino tinataukira kusaidi ina popeza tamvesesa chamene Bible inayi. So tisani invite wanzanu pamene tikuyamba ndi mafunso yathu ya siku ya lero. Zikomo mphunzitsi Nyirenda. Zora niyamikira ni chisomo cha Mulungu kuti tikwanisa kuyimirira pano nthawi kuti tikwanise kuphunzitsana utenga wabwino utenga wa chipulumutso. So natiyendere limodzi chamene tili kuchita discuss kapena kulankhulako pa siku ya lero ni nkhani yakuti chakhumi ndi chani. Koma sitingangothamangira kulankhula kapena kuphunzitsana kuti chakhumi ndi chani kuli vina pomwe tifunika kuti tigwire pomwe tili kuphunzitsana chakhumi ichi. Chakhumi choyamba ni lamulo. So tikalibe kuenda kutali nifuna kuti tiwerenge verse yathu ya John chapter 1 verse 17. John chapter 1 verse yake ya 17. Tiendera pamozi John chapter 1 verse yake ya 17. So Bible iverenga Bible ikamba kuti for the law was given by Moses but grace and truth came by Jesus Christ. Kutanthauza kuti already papangika kudala vintu vingati viviri. Lamulo inapasiwa ndi Mose ndiponso chisomo ndi choonadi zinaza ndi Yesu Kristo. So tione kuti law ni iti chinayambirira kubwera ni chiti ni grace ni chisomo kapena ni law kapena lamulo ya Mose. Lamulo ya Mose inayambirira kudza. So lero ndi zigawo ziwiri zomwe tizaphunzitsana pomwe tili kupita pa kulangana chakhumi. So chakhumi ni law. Chakhumi ni law Hebrews 7:5 ikamba zomwe izi kuti bana ba Levi bapasidwa lamulo yotenga chakhumi ku bana ba Israeli. So laganti iverengeyi pomwe tili kutamangira Hebrews 7:5. And verily they that are of the sons of Levi, verily they that are the sons of Levi, who receive the office, who receive the office of the priesthood, have a commandment, have a commandment to take tithes of the people according to the law. Kutanthauza kuti inali lamulo inapasidwa ku bana ba Levi kuti bazitenga chakhumi. Kunalibe kuuka chabe kuti pruputu lero wayamba kutenga chakhumi. Ayi. Yes. Ngati sindiwe mwana wa Levi suyenera kutenga chakhumi. Beka bana ba Levi banapasiwa ofisi kapena udindo wa priest kuti bazitenga chani chakhumi ku bana bandani. Uzamvera Bible ikamba kuti according to the law that is of their brethren
Their brethren, who are they? Ni vana va Israeli. Tiendera pamozi bamene muri kumva iyi program. So cho yamba nifuna muzibe kuti uku kusaidi kuli law. Izindikira zeni lemba zioneka. Uku kusaidi kuli grace. Okay. So John atiuza kuti grace and truth zinaza ndi Yesu Kristo. Law inapasidwa ndi Mose. So nkani ili hapa John ndiye alengesa kuti tilembe izi zida zibiri. Then nkani ili ko chapa mutu chakuti cha 10 ndi chani. So tikalibe kuenda kuli cha 10 ndi chani tifuna tizive kuti ilo vanapasiwa lamulo yotenga cha 10 ni vana vandani Valevi. Mumubadwe kunalibe kuti mpozi nyirenda wa study maningi Bible lekati kuike ku office yotenga cha 10 kunalibe zote. As long as ndiwe mwana wa Levi ndiwe mlevai utenga chani cha 10 ubadwa chabe udindo unaikiwa kudara. Ubadwa chabe udindo unaikiwa kudara. Solomba nifuna kuti ni pasure pali viviri hivi. Tikali yetabu tarumba kupasura cha 10 ichi. Ichi cha 10 chinapasidwa kuli bandani. Kapena iro inabwera na Moses inapaswa kuli bandani. So cho yamba batizaenda mbuku yatu ya Levitico 27 verse yake ya 30 kufika pa 34. Timbere chape kuti vanapasiwa lamulo ya kupeleka cha 10 orokapena kutenga cha 10 ni vati. Verse 30 Leviticus 27 verse 30 kufika pa 34 nizaberenga mu Kizungu. And all the tithe ukundia kuli lamulo ya cha 10 wana wa Mulungu. Osatamangira kuli Malakai ukaberenga Malakai usia kwa mene lamulo inapasiwa uzive kuti wasoma. Ndiye chiringo wayuzinga book ya Malakai kunkara about kata kapena prayers yo jubira kuganiza kwa abantu kuti babere ndarama bwino because Malakai anali kukamba na kuyofya bacho mfuni koziwa cha kuti Malakai anali munene. Okay, tizagwira kuno kusokoro kwetia. But cha 10 komwe chipasidwa lamulo ya cha 10 komwe ipasidwa ni kuma buku ya 5 yomwe analemba Moses. That's why Yesu akamba kuti lamulo inazana ndani na Moses. Okay. So, verse 30 niberenga ya Leviticus 27. And all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's sea. Tantauza kuti zili zonse zofuma kumunda kapena zipaso zobadwa kumitengo izi zifunika kuchosa wa cha 10 chipeleke kwa ndani kwa Mulungu. Okay. Or of the fruit of the tree is the Lord's sea. It is holy unto the Lord. Msogole cho yamba palibe makobiri hapa. Ukumva zili hapa? Apo nimvera chape zochoka kuntaka zikase. Exactly. Yes. So, vana va Israeli vanali kupasiwa minda. Minda zomwe vanali kupasiwa vana va Israeli kulingana na mibago yao. Vana va Levi vanapasiwe munda. Vana va Levi posa pasiwa minda, ndiye vanasakiwa kuti vankale votenga cha 10 kuvanzao. So vanali na udindo tenga cha 10 because maybe vanali be minda. Chito yao inali oranganira. Oh vakorora vari uku then vakakorora vavaitana bwerani kuno muchose cha 10 titifuna kuchosa cha 10 muchitire umboni. So mapriest vaje vanali kuchitira umboni kuchosewa kwa cha 10. Yes. Okay. Okay, hapo yazabu na question. I think pamene hapo yambi kama question. Okay. Yangambe kubwera choya ambaye matifuna timvere kuti vanali kupasiwa na muroyini vandani ndiye kushinyitiranga napa. Okay. And if a man will at all redeem out of his tithe, he shall add there to the 5th part thereof. Verse 32. And concerning the tithe of the head or of the flock, even of whatsoever passeth under the rod, the staff, ndodo, that 10th shall be holy unto the Lord. Verse 33. He shall not search whether it be good or bad.
neither shall he change it. And if he change it at all, then both it and the change thereof shall be holy, it shall not be redeemed. Leka nikambiko pang'ono hapa. Apa akamba kuti priest kapena mwana wa Leva akakwera kuchosa sani cha 10. Mfuna kuchosa cha 10 chanu ng'ombe kapena nkosa kapena mbuzi kapena chili chonse. Chamene mfuna uchosa chomwe mufuna kuti mpase Mulungu. Palibe ndodo, palibe mu priest we akuza ndi ndodo. Simukwanisa kuchosa because chikapita pansi pa ndodo chinkara chopatulika, chinkara holy. So on anali kupezeka na ndodo ni ndani ni mpriest. Yes. So abwera na ndodo yake aika. Then kosa ziyamba kupita 1 2 3 4 5 10. Yachiteni ndodo ya vala batenga ni ya Mungu. Then hapa Bible ikamba kuti mwine wakola akaona ija yapita pa namba 10 nione ne papu ino. Niyo ina. Akamba kuti iya ina maningi. Lekani nipaseni nishiteri press na ina. Akamba kuti you shall not redeem or searching kuti ni yapo ni yoipa. Ukakamba chape kuti nipase ni yoina tengani koni ijamene wachosa pamoja na ija yoina zonse zienda kwa Mungu. So kunali ndio kwamba kuti nizampasa next week iye kani yina bakupoka zonse zibiri zankara zopatulika. Okay. So tiendera pamoja. Verse yake ya 34 ikamba kuti these are the commandments. See chachabe ipeze kama Exodus chapter 20 at the 10 commandments. Ndiye ma commandments yali important. Iya by then ma commandments yose yenzo paswa ndi Mulungu yanari very very important because ukapukanya Moses unali kupedwa kupaliwa so romba mvani verse ya 34 timvere kuti hivi vindu vinali kupasidwa ku muntu wina aliyense o iyai. These are the commandments which the Lord commanded Moses for the children of Israel. These are the commandments which the Lord commanded Moses for the children of Israel in the wilderness in Mount Sinai. Pajanisha choka nao mu Egypto aenda nao mu wilderness bali pa Mount Sinai ndiye pomwe anayamba kubapasa iramulo. So bana wa Mulungu muona kuti bana ba Israeli banali kupasiwa iramulo mu Mount Sinai kupiri apo bachosegwa mu Egypto mumwe banali. Lena ngomba funsa kuti kaili banali beka mujana so anali kubapasa. Leka nikutamangise pang'ono chabe kuti uone kuti why bana ba Israeli wanapasiwa iramulo mu Egypto. Mulungu sana afune kupasa lamuro yake pomwe banali mu Egypto. Banachosibwa mu Egypto na kuperekedwa mu chipululu musanga mujandie mumwe banali kupasiwa aya malamuro. So banagenda bwaji mu Egypto. Last time nali kupunsa chipunso cha Joseph. Banagulisa mbale wao ndipo so mbale wao anatengewa ndiwe ni Farao. Farao anali kukala mu Egypto. Then kamba kaichi Joseph anakara mu Egypto ndipo so muja anakwanisa kumasulira chiroto ata mangidwa achoka mundende ndipo so achoka mundende anakwezedwa nkara prime minister mu Egypt. Mu Egypt muja anakwanisa kuitana ma brothers wake paja pomwana ali kubagulisa vokuji. Anali kubagulisa vokuji ndipo so anabaitana wonse. Mu Egypto anapasiwa malo ochedwa Goshen ndi mfumu ya mu Egypto. So kamba kaichi banayamba kumkara kuti mu Goshen mu Egypto. Then wanakura muja ija mfumu ina bapasa zijaya tafa kunauka mfumu ina yomwe inashita igino chito za Joseph. Then wanayamba kubasebenzesa mu nyolo kuti bamange babachitire zonse zomwe nali kumanga. Chifukwa cha ichi bana ba Israeli wanayamba kulira ndipo so kulira kwao kunamveka pamaso pa Mulungu kumwamba. Then anatuma Mose tika wachose mu Egypto because na basanga ukara abantu banga kuti bazinipembeza. Then ndiye paja Moses aenda mu Egypto ukachosawa na ba Israeli. Wafika chabe mu chipululu musanga then anaemba kuwapasa maramuro. Aya maramuro sera ari kufunika kupaswa muntu wina ali yense poka apo ndiwe Israelite by blood. So taziba choya yamba kuti bana ba Israeli ndiye wanali kupasiwa na muroi. Not iwe naine. Ndisema Gentiles ndisema maedeni. Ukupeza cha wepemiza Mulungu banali kutema na miyala.
kuupeza chaba upembeza mulungu wakumwamba wakutemana miyana ufunika kufa because lamulo inali kulesa. Okay, then nikupasani verse ina just to prove that wanapaswa lamulo ni bandani. Nizakupelekani mu buku ya Numbers. Mabuku ni Mose analemba. Numbers 14, Numbers 18, I mean verse 21. Verse 21 kufika pa 26. And behold, I have given the children of Levi all the 10th in Israel for an inheritance. Right? And behold, I have given the children of Levi. Aba ndiye mapristi waje. Wetapeza kuri Hebrews romba bapasi wachira murochija chakuti watebwanji wazitenga chakumi. And behold, I have given the children of Levi all the 10th of Israel for an inheritance, for their service which they serve, even the service of the tabernacle of the congregation. Ndiye banale kushita conduct zonse zomwe zinali kufunika pakupembeza pakutavoza binali kufunika. Neither must the children of Israel henceforth come nigh to the tabernacle of the congregation, lest they bear sin and die. Ngatwa na uchimo kulele kufunika mapristi ndiye banali na nchito yotenga nkosa ndi kukesa mwazi ndi ponso ndi kushita sprinkle kwa wana wa Israeli majaba bine bapese kuti bachimwa ndi kurapa machimo yao chitabwanji yakururukirwa. Ichinale kuchitika chaka ndi chaka kambaka kuchinale kuchitika chaka ndi ponso amapristi wanali kufa. That's why wona kuli ba Hebrews 9 verse 15 and 16 abwera iye omwe aza kuzapasula office iyi yabana ba Levi kuti atekinye over ali Yesu Kristo. But the Levites shall do the service of the tabernacle of the congregation, and they shall bear their iniquity statutes forever throughout your generation. Chinali chilamulo chinapasiwa forever throughout all the generations. So kunalibe muntu angabwere kuzapoka priesthood office lokamba kuti anastadamaniki vamaramulo so nifuna kuti nitenge chilamulo ichi kunalibe because ilamulo inapaswa na ndani na Mungu. Okay, bosiriza hapa that among the children of Israel they have no inheritance. Verse 24. But the tithe of the children of Israel, which they offer as an heave offering unto the Lord, I have given to the Levites to inherit. Therefore, I have said unto them among the children of Israel, not in Gentile, not you all call it all take a chakumi yai. Not you all call it the charge. Vana Valevi, Diva, and Reputenga charge. Chakumi. Okay, Mizakutan is up to Passover and Caesar. Therefore I have said unto them among the children of Israel, they shall have no inheritance. Verse 25. And the Lord spake unto Moses, saying, thus speak unto the Levites, and say unto them, when ye take of the children of Israel the tithes them for your inheritance, then ye shall offer up it for the Lord, even a 10th part of the Nabeve. Uona watenga chakumi na wewe wachosa pali chakumi chameke che watenga na wewe wachosa. Okay, so kanu kaimvera buno elia palibe mu Gentile, palibe mu Egyptians, palibe mu ndani, palikani chabe abana ba Levi na bana ba Israeli. So lamulo Mose akaipasiwa lamulo au za Levites. Levites bana ba Israeli bankara aware na nkani ya nene. So kunalibe alliance di bana ba Israeli na ndani na Levi. So lamulo inapasiwa chabe kubana wa ndani ba Israeli. Last verse yeni kupatula, the last verse yameti kupasana kuti muzibe kuti banali kupaswa chilamulo ichi ni bana ba Israeli chabe. Deuteronomy 14 verse yake ya 22 and 23. Then zaina nayo pa mono pansi kuli baje bamene bakamba kuti isetiri kolero kairi stiri matiri mu rusaka kudara ndraba zinaliko usabona munga kunali bendraba. So verse yake ya 22,
Thou shalt truly tithe all the increase of thy seed, that the field bringeth forth year by year. Imo wakusaba na wakuza tukagulisa kachutumbua wachoseratu wasara every week. Waponya kudalala mulo. Because la mulo ikamba kuti year by year. Why ngati wapasta wana wafuna mzito sangrama so kuza mtikazisunga. Kwa kama December pale every December. Wafuna year by year. Wafuna every week. Wazitenga wazigura nkoko nyumba. So delonza kutandiza kuti tiembere pamuzi uone kuti nikubere wachape pamene uchita na bakusa wako na papa wako pankani ya chakumi. So it was year by year. 1. Verse 23. And thou shalt eat before the Lord thy God. Ukachosa chakumi ndiwe ukudya futi chakumi cha meneji. Why tidye chakumi kapena mulungu apa sana kambe bwino anapanga mistake anali kulema sana pange mistake. Why udye chakumi vera kwa mene ienda. And thou shalt eat before the Lord thy God in the place which he shall choose to place his name there. The tithe of thy corn, of thy wine, and of thy oil, and of the firstlings of thy heads, and of thy flocks, that thou mayest learn to fear the Lord thy God always. Kutantauza kuti vana ali kuchosa chakumi vana va Israeli wakachosa chakumi vakadya chakumi chija vana ali kupunzira kuyopa mulungu. Question yanga tikalibe kuenda kutalibira chitakamba kuti lero chosani chakumi mumauzi wana vapapa wana vapasta wana bishop wana va reverend vanu ali Yesu amene muitira kapena va apostle vanu kuti tiani chakumi wana kama kuzana kuti mudye chakumi yoni ndewe kambe wako yoni ndewe kuti letani kuno ku church tisetiziva kuti musimuziva kuti letani kuno ku church tiji musimuziva kuti vanzano wana kuchosa chakumi itayi vanari kudya chakumi kumalo yomwe mulungu asankamo kukadzikisamo mazina rache. So vakachosa chakumi priest anali kuvatandiza ni kwa so komwe tiende opemperera okay ni kwa so mulungu komwe asanka kuenda kuti aike zina rake ndiponso unyamuka na vana vako vanchito vako ngati na vanchito bonse bomwe bapezeka pa nyumba pako muyenda kukadya chakumi chija na familia. Then pamene mukudya chakumi chija mzaverenga kwanza apeli kamba kuti pamene musheta paja musamwivalire mulevi kapena priest alibe chigawo ndimwe mukamba chabe kuti priest sanga zitiyangana timosa nkuku pano lekanti mugomoleleko kapapiko akati mpaseko leka niverenge verse yumbere kuti nizoona vinali kuchitika. And if the way be too long for thee, so that thou art not able to carry it, or if the place be too far from thee, which the Lord thy God shall choose to set his name there, when the Lord thy God has blessed thee, then shall thou turn it into money. Mulungu bakamba kushikunali kudala kunali bendera isetilima naso isetiti stilima muno so tipeleka ndarama bakama ndarama kunalibe naso yabanale kupeleka pa umuntu maye ndarama zo kamba kuti tigulise vomo watipasa tizavi gulisana cyane so abantu baoneka banamwa msombodia banamwa catch us off kachasu twakolewa. That's why bakamba kuti jatai mukunali bendrama mulungu akamba kuti kukatalimba komwe mulungu aikisamo zina rache gulisani tikagulisa tigule chani virani zomwe mugula Roma. Then shall thou turn it into money and bind up the money in thine hand. Tipase mubusa tinyamulire akamba kuti nyamulani mweka ndara. Bind that money in thy hand. Mubusa ukampasa angata. Kampasa mbusa muyakina zao zatabwaro wapaboa akujera ndara. Bantu bali nu bakamba kuti ya iritane ku church ndara maritane ku church chakumi iritane ku church akamba kuti kukatalimba kumaro komwe asanka mo kazikisamo zina rache. Please
gulisa utenge ndalama mu manja mwako. Okay, Mulungu tatenga ndalama mu manja mwako. And he shall go unto the place which the Lord thy God shall choose. Tifunsa chabe mkristo tani kuti a priest akamba kuti ni ukusaidi kansa achisontera kumanda hiyo. Ndiye kwa asanka ukairi Mulungu wazi wati ndiye kupezeka angirirayo ndikuja. Ndiye kupezeka vabulo vimajapati huko. So Mulungu afuna tiende kwa mine kuja. Ndara amatagulisa kwanise kunyamula vikochi karavaza kudya mbuza tidari sana zambiri nkosa ni zambiri tagulisa na makobiri kuli bashokazi bebafuna kugulisa nyama parodi ise romba tinyamula makobiri ise tienda tikadiereo komwe Mulungu asaka mokasikisa mozi naraki timvere pomwe tiri kuleta kwa meneo huko. Verse 26, and thou shalt bestow that money for whatsoever thy soul lasteth after. Chili chonse chamene okumbwira mutima wako kuti ningamwe kachasi olero because Mulungu anisankiza kuti nifike pano akamba kuti angakamba kuti mubusa anga kwika mubango ulimu hapa nizauberenga moba aba bantu aba bakaenda bakafika kumaro kuja na ndrama zija akamba kuti you can bestow that money ugura chili chonse chamene ofuna. Listen kweza kwa verse 26, and thou shalt bestow that money of whatsoever thy soul lasteth after, one for oxen, or for sheep, or for wine, or for strong drink. Yakutikama nibwera na zezereka kwa pangono wakanifunza abantu wakamba kuti tinata yapita kukadia chakumi. Okay, for the whatsoever thy soul desireth, and thou shalt eat there before the Lord thy God. And thou shalt rejoice as you are eating chakumi kija. You rejoice, thou and thine household. Ali yense omwe alipa wabanja lako. Musangarara mukudia chakumi. Why basangarara mukudia chakumi abusa bakamba kuteretani ku church. Tabelenga verse 23 kamba kuti so that mtunzire kwa ndani Mulungu. So ukaona Mulungu akupasa chigawo chakuti udie mau ake pamene ili kulalikira swa ya mau ukura mbuzi wa Mulungu ukudia tupiranga kulingana na John chapter 6 verse 32 kuendelea kusogora kamba kuti nipasa tupiranga iye akudia tupiranga saa kufa ndiponso akura mbuzi wa Mulungu pomwe ali kukura mbuzi wa Mulungu apunzira ndiponso amuziva Mulungu akura mbuzi wa Mulungu apunzira kuyopa Mulungu. So banale kudia chakumi time bana ba Israeli bakadia chakumi bamba usangarara ni chimbwiri cha mau abwino tupira Yesu Kristo romwe bali kubwera kusogoro. John chapter 6 verse 32 kufika ku 50 kwa ufuna huko ukaiberenga uyamba kukura pakuziwa Mungu. So wana wa Mulungu tiendere pamoja. Tamvera tayamba kuti rejoice tadya chakumi chatagura mahangiri yayo ni kumandayo tagura vonse vamene tifuna tadya tita rejoice nanga priest vakumbwira vomwe tikudya tichite bwanji. And the Levite that is within thy gates thou shalt not forsake him. Akamba kuti mulevu uyo wamene mwakara naye hapo please musamwibalire pomwe muli kutamfuna nyama hii. Tichite bwanji ngasimu ibalira. Thou shalt not forsake him, for he has no part nor inheritance with thee. Musango muibalira because siwa banjarani koma musunire ni koni na yebe pomwe muli kutamfuna azitamfuna. So nifuna kupasa chisanzo chako tipo moenda kucheche wabusa wako wakakuza ati okay lero nifuna uchose cha 10 chosa cha 10 ukachosa cha 10 waza 500 ni wabusa lero nienda kuhangirirayo ni nabana banga nienda kumandayo ngeko kupezeka yabwino unoto wabusa wako waza sekerera zoti yes wakonka maremba mwamene yakambira ora waza kamba uti wa kest cha 10 chigora mu nyumba ya Mulungu muno noti kwa mene ufuna enda kuhangirirayo unaona ko Bible kamba hangirirayo bapusa siwa berenga ivesi ku bantu babo siwama kupusana gusa ivesi kuti uyendo ogura kili cyose cyo mu ofuna okula wagura ko wine waika kwa hapa mwachita tosi na madamu wako na bana bako mukumwa wine abusa bakufusana kuti muchita cyane mukamba kuti tikudia cha 10 cyo pakupuzira Mulungu. Aya mazibusa abantu bali ko siku ya leo kodiwa kupusana utenga waso oro bakamba chabe berenga Maraka chapter 3 verse 10 Maraka ine munenene
ukaverenga Luka 24 verse 44 na 45 akamba kuti vaneneri bonse vanali kulemba ndi kunenera za Yesu Kristo, kutanthauza kuti ukaona mneneri ali mu Old Testament church ni mtunzi wa Yesu Kristo mwana ali kubwera kusogolo. Uwona womwe vanali kudya chakumwa mene balili, vanali kudya chakumwa mwamene balili, ndiye avana va Israeli vakadya chakumi vasangalala kuti vayopa kuphunzira Mulungu. Okay, sitingakambe bepakamwa kuti izi unali mutunzi unali kuchitika. Analemba mabhuku yomwe averenga Deuteronomy, Leviticus, Numbers ni Moses. Tiye timufunse Moses kuti Moses, ivo mwa unali kulemba hivi, unali kulemba kuti ni mutunzi wa Yesu Kristo lo utiuza chani? Moses akuza kuti anali kulemba chabe, kafunse mwine wake anabwera ku New Testament church. So ku New Testament church ukaenda kumufunsa Yesu kuti tipunzise Mose anakuza tizigura moba kuti zimwa waini tizipaya nkosa tizigenda kusangalala. Kodi tipitiriza na zamene izi. John chapter 5 verse 39. Verse 39. Okay? Church online church nizindikira tiendera pamozi. Yeah. John chapter 5 verse 39 nikamba kuti search the scriptures for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. Yesu Kristo anakola maokotere kuti mumasantura malemba kuchita peruzi Bible so muberenga watamanga uona munga waopeza moyo wosata. Iyayi aya malemba ni testimony ya Yesu Kristo, ni chikwangwani chakuti ukafika so ukabereka beam of grace pezeka kuti chikwangwani aro iranga nawo ukakonka aro kwamene iyenda ndiye pe uyenda kufika pali beam of grace ministry church. Ni chikwangwani ukasakira kuti unikuti pamene ningapeze komwe bashikira ma president embassy park mu Zambia muno upeza vikwangwani vikusontera maaro yaliko, so vikwangwani vishta testify kwamene kupezeka chani maro yomwe uri kusakira. So ingatusegura Bible santura malemba ya Bible ni testimony ya Mulungu, malemba ya kuzivisa ndi kukulatira kapena kusontera kuti Yesu ti uyu apeze kapote. Verse 45 takamati funsa Moses zomona ali kulemba vama nkosa nalo tikali kutenga cha 10 kodi tipitirize kasi tikawerenga malemba kamba kuti testimony ya Yesu Kristo. Testimony ya Yesu Kristo Mose kuno tikali kuchosa cha 10. Yesu akamba kuti iyayi simunamvesese verenga kufika pa 45. So tijumbe tiverenge verse yake ya 45 ya John chapter 5 verse 45 kamba kuti do not think that I will accuse you for the Father, to the Father I mean. There is one that accuseth you, even Moses, in whom you trust. Wana ba Israeli bakurupirira Moses. Tipitiriza na Moses akamba kuti iyayi Yesu Kristo ndiye abwera because Moses unali mutunzi. Verse yake ya 46, for had ye believed Moses, you would have believed me, for he wrote of me. Moses unali kulemba za Yesu Kristo. Tukiwerenga mabuku ya 5 ya Moses mulibe Yesu Kristo. Unali kulemba cha benkosa. Pano nkosa, apa kankunda, apa nkosa, apa kankunda, kambururuka, apa ni mwara, apa ni chani. Kazi Yesu abwera kuzanga kamba mao akuti. Moses ukaona alemba za miara, za nkosa, za chani. Alemba za ine. So apeana le bali tichose nkosa za watu kupeleka cha 10 tipeleke nkosa uro tipeleka Yesu. Yesu akamba kuti ya indini nali kupelekedwa because ndine cha 10 chomwe chifunika kuli Mulungu. So uyu nali mutunzi. So Yesu ndiye real image, ndiye substance yomwe inali kubwera kuti isitizagwire na manja yabiri. That's why kuli Old Testament na New Testament church. New Testament church ivumburusa chisinsi chili ku Old Testament church. So akamba kuti Mose anali kulemba za ndani za Yesu Kristo. Okay, chitoko za Mulungu maningi. Nifuna nikupase kwa verse inango Colossians chapter 2 verse 16. Colossians chapter 2 verse 16. Verse 16 ikamba kuti good. Let no man therefore judge you in meat or drink or in respect of an holiday or of the new moon or of the Sabbath day, which are a shadow of things to come, but the body is of Christ.
ba SDA bakalikwenda pa Satan ukawafunza wanaberenga Exodus chapter 20 Paseka bakatoleka tima baona bagwira miraza yawo bose ama traditional churches baenda bayimba ni new moon ni Paseka April yafika tigwire miraza akamba kuti which are a shadow of things to come ni mitunzi tichite bwanji but the body is of Christ Jesus anabwera Yesu ka tibwerere kumiraza akamba kuti kwa bwerera kumiraza nshindi wosokonezeka ndi wofunda because wamvera vesi kamba kuti vinali mitunzi ya Yesu anali kubwera popeza abwera Yesu apangazika kamba tabatu kamba anabwera Yesu titayimiraza chetiberengere Galatians chapter 3 tiaza tuzati tayari Galatians chapter 3 tiambira pa verse yake ya 24 ni yabu ni verse yake ya 24 reka niambire huku niambire pa 22 niambire pa 22 hapo niambire pa 22 mbekeza atipangira chongo akiteko yapanga chongo tirali kila utenga wa Mulungu kuti vantu vapeze chipulumuso okay so Galatians ndiyaza tuzati tayani hivyo vemunagwira because vambiri mazibusa lero vakalukrisa mitunzi vimvwiri ku bantu ndiponso waona munga vevapunzisa ni vamene tipitirize na sabathi yaye kambika cha 7th day vaenda vazaka urokapaya tigwire miraza inagwiriwa urokapaya tisekerere Paseka Colossians pitirize cha 10 wakati tipitirize cha 10 Colossians atuza kuti ni vimvwiri so tupinira Yesu okay nanga Galatia mkuti bwanji but the scripture has concluded all under sin that the promise by faith of Jesus Christ might be given to them that believe. Scripture inashita conclude under what? Uchimo. Kuti malemba ya kwaniridwe ndichikurupiriro pomwe Yesu Kristu akudza. Verse 23, but before faith came, verse 23 now, faith ni ndani ni Yesu Kristo anabwana digitataremba pa grace ndichoone. So before faith came, chikurupiriro chikalebe chadza Yesu Kristo akalebe kubwera, we were kept under the law. Tinali pansi pachira mulo cha Mose. We were kept under the law, shut up unto the faith which should afterwards be revealed. Makama yatu yose yanali yosekebwa. Kulibe ukamba chili chonse. Chikuduru chikalebe. Tichite bwanji omba. Verse 24. Wherefore the law was our schoolmaster to bring us unto Christ. Okay. Lamulo ya Mose, lamulo ya chakumi, lamulo ya Paseka, lamulo ya zose zasembe zinali kuchitika. Anali mupunzisi na mukungwi otipunzisa ife kutireta kuti kwa Yesu Kristo. Zakupasa chisanzo tichanyirenda kulipa. Vana kwatirisa abana muzanisa tirabwi. Pomwe chifuno kwatirisa mwana kuli mwamuna wake. Tima mupunzisa marangizo. Tima mungenesa munyumba mwana mkazali. Kwa bene si watu kwana. Kwa bene si wakuba. Kwa bene pakamwa iyai. Timu ni mara mwembele timupunzisa mwana mkazi. Then mwana ingataona kuti mwana uyu wafikapo wapunzira mapunziro wakula. Timu tenga romba. Timu perekeza kunyumba kuli mwamuna wake. Tikafika kunyumba kuli mwamuna wake. Timu grafado. Then mwamuna wake akamba kuti vaniretera mwana kazi wangu ampokerera. Unamvera kuopelekeza mwana kazi akamba uta kweta choka ni kutalima nini kubedi tingena wonse iwe nice. Kulibe yonkani kulibe. Ubwererera pado. Why ubwererera pado? Bito yake ya sira. Chito yako ya sira pado waba. Yes. Wewe ngena mu nyumba kugenda ku bed kukama zokumwa zozizirira kusangana na ku bed mu kizungu kamba kuti honeymoon iwe nishikulibe papo suona vina reasons. Kuti wherefore the law was our schoolmaster to bring us unto Christ that we might be justified by faith. Okay. That we might be justified by what? By faith. So law ya Moses inali kuti
kuperekeza ise kuti kuli Yesu Kristo. So that abwera Yesu Kristo tichite bwanji vera mani veikambira ibai. Okay. But after that faith is come, we are no longer under a schoolmaster. Loyalty expire. After that faith is come, we are no longer under what? A schoolmaster. Tikapeleka mwana kuchikwati, mwamuna wake akamuhakinga cha amulandira ku ankara pasi pandani na mwamuna wake. Noti no mwezi ompunsa kumamingolo kumperekeze nchikwankara kulibe. Why bakari kupeleka cha 10 chao ingati? Law inachite expire. Why bakari kupeleka cha 10 ingati? Jesus Christ anabwera mwine wa mukazi. So wanachita nizatamangana draft palasti na kuna cheni kupasa ni verse aya kuti chione kuti chipoint sana bwanji na cha 10. Okay. So we are no longer under a schoolmaster. Ivasembe vumwana kupeleka niza kupasa Psalms 40 verse yake ya 6. Kuti uone kuti Psalms 40 verse yake ya 6. Ikamba kuti sacrifice and offering thou didst not desire. Mine ears hast thou opened, burnt offering and sin offering hast thou not required. Then he said, I, Lord, I come in the volume of the book. It is written of me. Uona kuti Masalimu ananenera Old Testament church. Anale kunenera za Yesu Kristo kumana anabwera muri Hebrews chapter 10 verse 5 kufika pa 10. Verse 5 kufika pa 10. Chapter 10 verse 5 kufika pa 10. Akamba kuti wherefore when he cometh into the world, he says sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared for me. So uona kuti Yesu akamba kuti zasembe zonse zomwe zinali kuperekedwa. Zasembe zonse zomwe zinali kuperekedwa. Mulungu simunazikonde. Ndiye ni kuonesa kuti siku ya lero zasembe zinali kuperekedwa na abantu ba Old Testament. Mulungu sana zikonde. Ya Psalms 40 verse 6. Pamene David anenera kamba kuti Mulungu wanga izopereka zansembe zomwe ziperekedwa pano pazikora pansi simuzikonda koma munakonza tupiranga ine kuti ninkale chopereka. David akamba mao otere because unali mutunzi wa Yesu Kristo anali kubwera. So Hebrews chapter 10 verse 5 to 10 tuona Yesu Kristo afika akamba kuti zopereka zansembe zinali kuperekedwa ndi bantu pano pazikora pansi Mulungu wanga simunazikonde koma munakonza tupiranga kuti ninkale chopereka. Ndiposo chopereka ichi Mulungu anachira ndira anachikusekerera anachikonda. That's why unaona muchimo watu pazikora pansi unakururukidwa. So ndiye pe unaona kuti zamanja zomwe vanere kupereka vantu kudara na kudara Mulungu sana zikonde. Then imwe mulinu letani cha 10 letani chane kuno chani apa manje vanare kati ya ivija voke samwazi vinasira. Okay, sirizani na cha 10 ka. Ngati vinasira yose inalida muno imozi. Iya ivoke samwazi vinasira cha 10 chisasire tienti pitirize na cheve. Bafuna chapendi rama zako babusa bako, bapapa bako, bareverandi bako. So, nifuna nikupase mavesi ya 3 yamenea kamba kuti lamuro inasira. Sisi tapeza kuti cha 10 inaliro. Inali chiramuro chopasidwa ndi Mose ku bana ba Israeli. So niza kupasa mavesi ni ambiri mavesi yakaya. But nifuna kupasa kwa chake ya 3 uziwe kuti cha 10 chinachita bwanji ivachara muro vinasira. Romans chapter 10 verse yake ya 4. Romans 10 verse 4. Romans 10 verse 4. Okay. Verse 4 ikamba kuti for Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believeth.
So ukakula pakuziwa mulungu, ukakhulupirira Yesu Kristu, lamulo ya Mose kwa iwe yasira. But ngati suna kulupirire muri Yesu Kristu, lamulo ya Mose ili pamukosi pako. Ephesians, nikupasania number 2. Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2 verse yake ya 11 kufika pa 15. Verse yake ya 11 kufika pa 15. Ephesians chapter 2 verse 11 kufika pa 15. Niberenga muchizungu. Wherefore remember that ye being in time past Gentiles in the flesh, isetomwe stili mutundu wa Israeli, isetomwe stili bana balevi, iseochedwa ma Gentiles, who are called uncircumcision by that which is called the circumcision in the flesh made by hand. Iwo anale kuchitata kabadwa apita kumudulidwe on the 8th day. Wanale kukonga chilamulo chopasidwa ndi Mulungu bana ba Israeli. That in that time you were without Christ. Jantawu ya kudara yonse, ya time ya Mose, time ya chilamulo, tinalibe mpulumusi. Being alien from the commonwealth of Israel, tinali alendo pa chipangano chabana ba Israel ndi Mulungu wao. Still kuololedwa kupembeza Mulungu wachoona. And strangers from the covenant of promise, tinali ma strangers ise. Bakutali otayi wakutali uko, omwe sazibika ndi Mulungu. Having no hope, tinali bechiyembekezo. And without God in the world, tinali be Mulungu muziko la pansi. But now in Christ Jesus, ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of Jesus. Chifukwa chakuti mwazi wa Yesu waza tafendera ko pafupi na ndani na Mulungu romba. For he is our peace who has made both one. Both akamba bana ba Israel wanapaswa lamulo na ise magente ya uzitomweti na libera mulo lo pereka chakumi lo sekerera paseka lo enda kumudulidwe lo tita zonse za chilamulo zinali kuchita banzatu babiri aba mwazi wa Yesu Kristi wabayanjanisa kunkara umozi. And has broken down the middle wall. Middle wall inali kutipatula ise magente ya wazotisa Mulungu ba Israel wazipembeza Mulungu. Middle wall iyi anaipwanya. Ni middle tikaperera apa then tivutika tana kama chabe middle tizaimbera middle inalo kambika yeye anapwanya kuti bana ba Israeli inaise tipembeze Mulungu mozi. Broken down the middle wall of petition between us. Verse 15. Having abolished in his flesh the enmity, even the law of commandments. Bana wa Mulungu, lamulo inapasuliwa, lamulo inaonongedwa. Anaipasura Yesu Kristu pamutanda. Lija siku lomwe anafa. Anapasula chilamulo. Niberenga pano. Having abolished in his flesh the enmity, even the law of commandments, contained in ordinances, for to make in himself of twain one new man, so making peace. Bana ba Israeli munasankiwa na Mulungu pachokera pachiyambe akupasane ma commandments akupasane maramulo mucha vose vumwe munale kuchita na bwera ene Yesu Kristo na pasura chilamulo ichi chasira pano kulibe omwe afunika kuchipembeza kuchigwira futi. Imwe magenta ozi munalibe Mulungu pazikora pasi nishakamba 9 akamba na babusa bako basiku ya leo. Suna le kupembera Mulungu kamba kalamulo hii na ipasura iramulo siku ya leo. Chokera lero wankana na Mulungu pazikora pasi. Chokera lero naye muyamba kupembeza Mulungu. So panalelo lamulo inale kutiresa kuti titebwani tipembeze Mulungu. Inapasuliwa. Palibe boasting manje kuti mu Israelite by blood akamba kuti ishensosa ngidwa na Mulungu. Inapasuliwa. Lamulo inapasuliwa. Palibe ba boasting manje. Palibe va kuti yai ine ndine wa Mulungu yai tinasi inapasuliwa lamulo.
lamulo inapaswa ni iliti. Lamulo inapasa Mose. Mose anapasa lamulo ya Bwana. Vacha 10, vansembe, kupaya tukunda, kuchita fonse bamene mungabere ngesiku ya leo. Vinachosedwa mroti. So nikupasani verse ya last. This is the book of Colossians chapter 2 verse 13 kufika 15. Colossians chapter 2 verse 13 kufika pa 15. Okay. And you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh has he quickened together with him, having forgiven you all trespasses. Just imagine kuchokera uchiyambe talibe mulungu tenzo zifalira vimulungu vatu tipembeza vili vonse tichita vetifuna tinafa mu uchimo, but chifoja kanabwera eve afa tinafa na eve then tauka tayamba kumpembeza. So akamba kuti anatifendeza ise na mwazi wake. Verse 14, anatifendeza bwanyi na mwezi wake, blotting out the handwriting of ordinances. Anachosa zija zinali kulembedwa pamwana malamulo ya Mose. Exodus chapter 20 inali yolembedwa pamwana anachosa. Malamulo yonse analembedwa mapepa anachosa. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us. Yesu Kristo anabwera kuvikankira kumbali kuvichosa. Vacha 10 vamene mungwirira pamutu, so anavikankira kumbali. Anavikankira bwanji kumbali, anavikanka bwanji. Nipweza kwa hivisi nyamoshi. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and he took it out of the way, nailing it to his cross. So ijasiku yamilwana kusekelera mpachikeni ise majintao zise tinalibe mbali, because tinalibe mulungu kuchokera pachiyambi. Then paja wakamba tumpachikeni Yesu Kristo asekerera uti don't worry bafana nikapachikiwa chabe ilamulo yamene ilengesa kuti msazini pembeza imwe majintaozi ise tiri kuno ise muzayamba kunipembeza because the moba yamba kunipachika paja pa mtanda niyenda na chilamulo ichi then wapachika ini na chilamulo nichipachika pamene paja then nikafa chaola nikauka tiri munyulo. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and he took it out of the way. Anachichosa mlodi ngatulalikira wachipeza chilamulo chita 10, kick it away. Chinaola ngatulalikira kutenga, so akuzati chora mulaza mairo ni paseka ya fendera, kick it away. Ukaona ulalikira mtu akuzati yai mairo ni Saturday chifunika tapikira tiro, kick it away. Those things were removed long time ago. 2021 years ago. Pamene Yesu Kristo anamenyewa pa mtanda. Yesu Kristo anachichosa pa mtanda. Anachipachika pa mtanda paja. Chaora anafa na chebe. Tena uka wanyowani. Na roho ya nyowani. Ya chikurupiriro. Verse 15. And having spoiled the principalities and the powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it. Let no man therefore judge you in everything, judge you in meat or in drink. Osadia nkumba ya nkumba niyo akamba kuti usauze muntu kuti osadia nkumba because Bible ikamba so vinaola. Ingatukonda kudya pig wabaenda pa market hapa Zambiri ungule udi akakukonga chabe muntu kuzati osadia pigi osadia mulamba atelera osadia nkorokoro elibeba osadia yiswe chokera mchuru verenga vesi umuze kuti vinaola vija viramulo. Lero ndise bantu banyowani chili chose chinapanga mulungu ni chodalesika ndiponso chikudya. All right. Nanga iseteta kamba kuta isetifuna kupitiriza chabela cha 10 kai tinabado chipereka cha 10. So
mulungu timukonda bandifuna kupitiriza cha 10 we azivika kumwamba sazivika kuti azaroba ni ndani we sazaroba ni ndani tiwenda pa chisomo cha mulungu ndichitingenesa kumwamba nikupasa verse yamene ikamba kuti aziromo azi ukali kufuna kupitiriza na cha 10 aziromo azi ukali kufuna kupitiriza na chilamulo mulungu akuchosa pa chisomo akakuchosa pa chisomo tione cheuzameka nacho kuti tienda by the grace tienda pa chisomo tione wachosa pa chisomo romba cheuzaroba na cheve kumwamba ni chani nishe palibire wankana parandi mai wepeze cheipulike lero tireke kukuona pa Galatians chapter 5 Galatians chapter 5 tiamira pa verse ya 1 ni yamushe isendisema jamani wamene wakamba kuti awe tinabagwe tinawapeza kupereka cha kumitipitirizabe umfana iwe chechi yako nishukamba kuti inabwera mailo ufuna kulesa chiguru chose kupereka cha kumi tizapereka tienda cheba chisomo kwa mulungu nifuna kuberengera chisomo one ngozi yamene unatwika pa mutu pa verse 1 akamba kuti stand fast therefore in the liberty wherewith Christ has made us free and be not entangled again with the yoke of bondage. Ngatumbera mawe yene kupunzisa usalole wina ukubweza mu chilamulo chinasira. That's why Paulo atuoninga apa Roma akamba kuti karawa changu karawa onvesesa bwino usalole kubwerera muti mu chilamulo because Yesu anatima sura ku kaporo wote. Verse 2 Behold I Paul say unto you that if ye be circumcised, Christ shall profit you nothing. Ukabwerera kulichira muro futi. Ukakamona ndirama zampakisa leka chose ko chako minu mpaso ko chaberero. Then chito inabwira Yesu Kristo pamtanda. Ni ya chabe. Kufa kuja kwa mena anafu ni kwa chabe. Ukakamba chabe kuti lero nchiteko kachaka chiramuro. Ukamba kuti Yesu blood basket. Veo unachita pa mtanda pa Filipen chito. Lero nifuna nipereke cha 10. Je china nchito kuchira hivi. Tione ngataza kuleka. Verse 3. For I testify again to every man that is circumcised that he is a debtor to do the whole law. Ali Yesu wafuna kupereka cha 10. Ankala na mulandu kapena mkongole. Yochita observe 613 laws. Ifuna nikupasela mulo imozi yovutisa yamene babusa loko akafuna kutenga cha 10 next time kauza bapa dressing yanu isimu yenera kutenga cha 10 wanele kutenga cha 10 wamene wanale kuvalira niza kuonesa ikanisiri nizabwererawo nafika chabe pa verse 3 nizabwererawo Galatians chapter 5 nifuna nisirize pa verse yake ya 4 wakeleka ni series letu kanisirize letu ngati uchitaka kalamulo ukationa chabe mulaza wayamba kuenda usekerera paseka ulina kongole chita observe 613 laws vera verse yake ya 4 isiteti twanga manji isetinyada kuti tienda pa chisomo bachose wa pa chisomo verse 4 ikaba kuti Christ is become of no effect unto you whosoever of you are justified by the law. Mungu Yesu Kristo ankalali benchito. Ye are fallen from grace. Mwachosedwa pa chisomo. Nyamuka wamekamba kuti kulibe wayazi batenda chabe by the grace tienda pa chisomo. Akamba kuti mulimu aliyense we achikaza chilamulo achosedwa pa chisomo. Betuuze manje kuti uzaenda bwanji. Uzaenda bwanji. Mwamba uzaenda bwanji pakuti wachosedwa pa chisomo. Uzaenda bwanji chisomo wachosedwa. Nifuna iveso kawapase papa wako pamene wali kulalikira utenga wa cha 10 wachira amulo cha bineji. Nifuna uyinuka wauze kuti papa naverenga vesi ikamba kuti wafuna kutenga cha 10 mavari kweche mwafuna kuvalida. Ndipo uzaona kuti lo yenze yoipa yenze yolema. That's why Yesu Kristo anabwera kuzaichosa. Leviticus 19:19.
niyamushe sunga yibali ukagamba tabati 19 Leviticus igwira igwira. Ye shall keep my statutes, musunge malamulo yanga imo amene niralikira imo mkonda chakuni. Ye shall keep my statutes. Thou shalt not let thy cattle gender with a diverse kind. Usalekere mbuzi yako cheka mkona so. Mbuzi yako iri muno mkona. Kwa hiyo ndio kwirana na breed ina ngwiri panje. Ufunika kupayo. Professor, thou shalt not sow thy field with mingled seed. Munda wako wamilolo pa dopa hako palima flowers ya. Ukaika chabe kuti apa mpiu, apa waika onion. Ufunika kupayo. Sure, ndiye lamulo yomwe ungalimbikire kugwira. Mu garden mwako mweka inga tunashanga onion. Ifunika kukala onion throughout. Ukashangamo chabe vitanje mkati muche. Washangamo mbeu ya milisi. Bosungara muro bakayipeze. Mu garden ya onion mwamera milisi. Basakira cyabata ari kuti mwina wa munda. Pwerani kuno ba. Pere bazase kula vesi. Njebo bezo chiti. Sogoleri tinari kupita na tapeza mu munda mwanu muri onion. Venta peza kuti mwamera mbeu ya milisi. Munga shange bwanji milisi mumunda wa onion. Yai inamera chabe kapena kanagwa. Then wakwerengera vesi. Thou shalt not sow thy field with mingled seed. Afuniko sto wapwanji uyu. Then wakambata afuniko pere. Mugwire mperekere muteme na myaro. Bakutema kaka. Chifuwa cha milisi yamera munda mwa. Neso wona Yesu Kristo anabwera kuzakuti chosamu muja mukiramulo kama tubanda banga simunga chikwanise chiramulo simunga chikwani neither shall a garment mingled of linen and woolen come upon thee. Ukavala sapato ya black hivyo ngokana ya black, trousers black, bamba black, vesti black, tie black, garment black. Kali konse kali patupa. Kafuniko nkala black. Ukasoku bedi so. Bane babaona mongoli na mali. Ukawafunza wati mbele ni chani kuvara so. Wao sitebota nisunga chiramuro chamuro. Woone ngatuzaone ngawo konkoro. Ingati ni white. Kuyambira kumende white voice. Ukaona chabe mwena valira so. Wavarana ka blue kukuti. Wakuberengera vesi. Neither shall a garment mingled of linen and woolen come up upon thee. Why wavaracha black naga karikaya hapa aka skafunika. Mugwire kaka. Baada kutema na myara kuja wenda kufu. Ila mulo ya mene mulimbikira. So kawafunza mazipasita wako zati la mulo inasira la mulo inasira. Vasiri za la mulo yose. Nini babura baragara chakumi ndara amachifunika. Nini baka wadosa chakumi wacheleta kwa cheti zigia chabe chakumi vose vibale nikona. Bakumweza poison mchetu mamene oyenda. Moses anatipa salo mubago wa yamba. Lamulo ya chakumi inari mwamene na kupasa ni mavesi taiti nani vose bamene musakira vama paseka Passover inariumu child dedication inariumu sembe sacrifices vinariumu usavare vosiana dressing zale batabena dressing in one color vinariumu Moses anali kupasa hivi Moses
ndiye anali kutipasa livonse lo iyi. So vonse vamene mufuna, vonse vamene muchitachita Sabbath day, Sabbath inali kusunga Sabbath. Okay, so muona kuti tithe, Passover, child dedication, sacrifices, dressing in one color in Leviticus 19:19 yachokupasa ndi manja, Sabbath chani vonse vachilamulo vinali mu Old Testament church. Nizachifaka mwachidule kukamba kuti church ya ndani ya Moses. Okay, then nifuna kuti muone manje vana va Israeli ndiye vanali kuchita ivi, ma-Israelites ndiye vanali kuchita ivi. Okay, then ikambaka kuti vina valemesa vantu vanali kufa. Yesu abwera mwamene mu Old Testament church Jesus came. Ukabereka Galatians chapter 4, anabadwa, kubadwa na mkazi, kubadwa mu chilamulo. Tikakambata anabadwa mu chilamulo ndiye umuonera anabadira Yesu. Galatians chapter 4. Galatians chapter 4. Yes. Niverenge Galatians chapter 4. Nakamboti Yesu asipeza mwanji mu Old Testament church. Ni Yesu wena ikapa. Anabadwa kuchilamulo. So, but when the fullness of the time was come, God sent forth his son, made of a woman, made under the law. Anabadwa mu chilamulo. Anabadwa mu chilamulo Yesu Kristo. Then abadwa umu wanampachika mwamene umu. Pema nampachika ni pati. Cross. Yesu anafa pamtanda. Atafa pamanji. Wanamushika mumanda. Wamushika mumanda umu. Au ukachaba chechi yake ya nyuani ya yanga. So, ili vonse vezo chitika hivi vinafera apa. That's why Colossians atuza tipewezo mkomera bamtanda apa. Vana mkomera na vonse vili hivi. Vakomera eva akomera hivi bamtanda. Vakoma eva akoma hivi bamtanda. Okay. So mkomera apa akasiriza afa wa mushika. Death. Death hapa. Death. Afa hapa. Akufa chabwera wuka. Au wuka chabe new church ya yamba. Wene Paulo bayamba kulalikira Roma. Naswa wona 2 Corinthians chapter 3 verse yake ya 7 yenda huko. Akapa kuti anatipanga isi mkaraba zilaliki. Ba New Testament church, not Old Testament. So kukomele tilafika manjongo kulibe hivi vili huko. That's why we wanna kulibe ba sacrifice. Why kulibe sacrifice? Hebrews chapter 10 verse 1 verse 5 go about 10 about zombeleka zawo ku Mulungu simwezi uzifuna. Mufuna tupiranga na vile mnakonza. So tupirake linapelekwa pape anafa. Then yosa anakondira, Mungu anakondira na tupirake. Kulibe chakula. Chechi liko huku. Ndiye verse yomwe nifuna kupasa romba tsopano. Okay. Ndiye verse yomwe nifuna kupasa tsopano. Okay. 2 Corinthians chapter 9 verse yake ya 7. Wenda ngokamba kuti so ise nishikulibe vamene tizambo bereka kuchechi. So ise kaendo songa na kulibe vamene tizambo bereka. Viliko. Viliko vemwe tizambo bereka. But not chakumi. Because chakumi mupereka mwachika kamizo. Chemwe tizambo bereka huku.
ni tima kambati free will giving. Verse yake ya 7 kambati every man according as he purposeth he in his heart, so let him give. Osati ingasuke 10% you are cursed according to the book of Malachi. That's a lie. Jesus dealt with that case long time ago. This is the reason why Paulo ausaba ku Korintho kuti mopereka romba vachika kamizo vinasira. Every man according as he purposeth in his heart, let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. Kwankara munyumba so ulinatieni kwa chachabe munyumba mlibe ndio nizampasa next week nizakapeleka kwa next week apateni kwa chanifuna kula ndio good kula ndio kunyumba udie na bana then we go kunyumba na for 200 ilo nifuna nipeleke kwa 50 peleke kwa 50 leo mwamene mutima wako kula mzira ushite bwanji upasi popeza mulungu akonda muntu amene apasa kuchokera pasi pa mutima wake. Why akamba uti not of the necessity? Because Malachi yanalo kamba uti Malachi akamba uti 10%. Chilamulo chinalo kamba 10%. So ufuna sufuna. Nini mulungu safuna muntu amene apeleka mwachika kamizo. Mulungu afuna muntu yapasa kuchokera pasi pa mutima wake. Mwamene iya nati pasira mwana wake oti fere. Anaganiza chaiva afana iva funturuka basi bafunda manini nikanchele vitumire mwana wanga enda vipurumusi kuliba ana mpemba kuti tumizire mwana wako kulibe afuna chado ekani bapurumusi bafana ka wamenya tipurumusira leo akakurangana che mwana uyu ekani mpurumusi avere kotenga wabwero ka udabo chote mbeno wachoka kumisasa kwa mene uliro kwa mene muchita hivi. So wabusa wako pewa nasovera wanaenda Bible college wanawapunisa ati hivi vibareko but tithe kazitenga osati wazileta vimili sistifu na family siku wauzi che wazileta ndara ya ungalete magwaba kuchenja tole za chakumi unaza tapusa kaingie wale kupeleka wasata muzikura. This is the modern world kavigulisa magwaba wale ndrama kwa wazi wa ndrama kasi Philippians chapter 3 wabusa wako wanatumiwa na chani na mimba yao wafuna kutya. So maji vema na chita ichi chosani koni vena kwa kama tati zavitenga vamenevo child education osarita tunkunda retani ndra okay then wanayamba kutamanga kuchoka uku kumpurumuso grace batawa kuchoka uku kusonjerera ndrama uku chakumi retani ndrama bachidonsa bachireta uku child education osarita tunkunda retani drama wadonsa baleta uku. So peba yamba kudonsa ututuntu kutureta uku. That's why wona Paulo akamba kuti ali yense asura inchito inagwiriwa apa uyu muntu alibe nchito na eve. Ali yense wamene asura nchito inagwiriwa apa uyu muntu alibe nchito na eve. Achosedwa pachisomo. You have fallen from grace. So ukagwa tiliwonse mu New Testament era. But question yanga ni yakuti unachosedwa na grace or ukapenda ukalipa grace. Because ngati uchita hivi na hivi sivipilizana ni poison. Uchita chabe ichi or ichi. So pusa wako wadonsa tumakobili kutuleta. That's why Galatians chapter 5 verse 4 akamba kuti you have fallen from grace. Simuenda kumwamba mwendo kumana na moto amene mulingalira utenga ndine wanu Pastor Sibanda nali kutiti share linye utenga wabwino kuti zikura pakuziba mulungu ndingoti mulungu akudaliseni pomwe mulingalira utenga. Kopenda kuliko question nikalibera choka pale bera kuliko question nikalibera kuchoka pale question ile yonse kulingana na hivi nisiwa mulungu anipasa chisomo cha kujifunza utenga wabwino mjira hii
aliyense agwirizana nacho kuno kuti akatizoona ibintu vinasira ivi vinasirira apa paimfa ya Yesu then auka yapa chanyowani nizindikira kulipe question. Okay, shalom.